aga ühe asja pärast on ta nimeliselt hea. Ta võitis ise enda nutva lapsukese pärast. Mida suuremat võiks ta veel teha? Isegi Jumal ei võiks midagi suuremat teha, kui ta oleks olemas. Ja kui keegi tema ees härdais palves põlvitaks. Nõnda mõtles Indrek, kes et põrandat, kui magav lapsukese ängis naeratas.